Sarik kaham tipra sarok norok nugui dongkhana Facebook rogo miya ni simi uskang ni simi se tini Tripura People Foundation ni hoite joto state ni borokon request khai tongmani je takuk David Mura Singh bini pedal yatra Delhi joratoi bo himui thangai tongo aokhano it is his challenge je mansak Tripura People Foundation rok je mansak chubanan bagai monom phatisa maicharnan bagai nugui tonglai khana songaboni bepare deeply saiman layana bo sabo David Mura Singh sabo tangi bo himima tongtabo tei tamoni bagai bo himna nangai tong David Mura Singh engkha bo khoroksa political leaders okay bo tabuk sini jati hamkraini bagai kothang dong Tripura sarokni hamkraini bagai thangi tong song saimano bo himui tong bo lengkha bo hamiao kalaikha Assam laya drobono song jotono saimani tong ngake saiman phano song bono kuno side ti song chubaiman horia boje bin logi team tula movement khai tong song sai ke easily tlangai manu berai tong go himui tong go nai ngake tabuk ang koiman engkha audience rokno amasi যখন নিনি বাগৈ হনাই নিনি জেনারেশন नि বাগৈ হনাই वानसगु आमति बरकनो सुबा खांगाkai आं मने खायो 10% फनो आनि काहाम आनि जीवनो आनि लाइफो 10% फनो आं काहाम सामु खायकाना फायदि संजतनो सुबा लायनाय कोनो मार्जिन करै हक्सानि थेके आंगै मानु 1000 टाका आंगै मानु अनलिमिटेड आंगै मानु फायदि सं सुबा लायनानै sini takukno hamkrai sung nogo asugui tongo to konfon khaimia bo at least khai tongo to sungbono externally sung support khainai internally khaimia phono bini je physical needs to sung remia bini financial needs to sung remia but bono hatisa maisar nani bagai bini group and bini teams rokno maisar nan bagai sung asuk joratile khaimano khailai di ang jotono no koyo toro jotono phaidi Haikanggakai apro sinukjaknai je song sini borokni bagai bosokhe tan angaiman song sini borokno bosokhe hamjagaiman song sini borokno botharia phinaria masaya tongnaria amonono hino thansa gagai thansa phunuk lainai song thansang lainai united not in a political ways in a inner agony internally sini bukhau jodi sungasa khamjangma ganang khangga sangam su bukhai mano sung nung layana buini jati bongso rogo nai dinang kunfan hinimaya hinka kaise pura caste phaipheu sungkai Tripura sangai sungkai phaimia diba mano sungbo mana sinang nai amdike busuk din tei sung hasalo tongnai busuk din tei tolao kologi tongnai na tinibo bono hamia hano khanabo bono hamia hano personal matter is different tentu jati kaisa tongnani amasi chai tongna nango to ang jotono no koyo norok please hatisa maicana ni bagi phano sung relain tongo relai manu YouTube ni channel ti hoite phano norok relai manu ang description QR code hai ka number mention khair nai angke kai norok aron through te phano relai manu ai tongman bagi balai khana hambai